Hola, ¿qué tal mi gente? Sean bienvenidos a un nuevo video. Yo sé que extrañaban mi hermosa y sexy voz. Vean, no se la crean. Ni a mí me gusta mi voz, que les va a andar gustando a ustedes. Pero bueno, gente, se preguntarán por qué están viendo esa toma y no lo normal que son videos. Es porque les quise grabar un tipo de video diferente y pues lo quería más que nada como tipo inmortalizar. Esto que les estoy subiendo es más que nada un tipo vlog porque pues no les enseño mi cara, y si se ve por algún reflejo pues ahí no es nada del otro mundo, no soy de muy buen ver. Pero bueno, dirán, ¿por qué estás grabando esto? ¿Por qué lo estás subiendo? Es porque más que nada viajé por primera vez en avión. En todos mis 19 años nunca había viajado en avión, y cumpleaños el 12 de noviembre y un día antes pues me habían comprado un boleto de avión para venir a visitar a mi papá acá a Estados Unidos. Como ustedes saben, yo vivo en Chihuahua y pues no hay vuelos aquí directos de Chihuahua a Estados Unidos. Entonces me tocó hacer escala en Guadalajara y tomar 2 aviones. Pero como les digo, yo nunca había viajado en avión. Y lo cual fue otra experiencia más grande, porque yo soy una persona que le tiene miedo a las alturas. Siento muy feo de... No sé, no me gustan las alturas, no soy fan. Pero bueno, entonces ahí ustedes pueden ver las tomas. No sé si llegando aquí a Estados Unidos no pude grabar ese tipo de tomas, entonces una disculpa, pero ahí está donde estaba el avión. Yo ya estaba, ahí está donde ya estaba arriba del avión, lo cual tuve suerte, me tocó ventanilla en los dos aviones. En el primero me tocó ir hasta mero enfrente y en el segundo de Guadalajara a Fresno me tocó ir atrás. Casi no disfruté el vuelo porque sinceramente me fui dormido todo el vuelo de de Guadalajara hasta acá, hasta Estados Unidos, hasta Fresno. Pero fue porque me dio el mal del puerco, ya que me atasqué una hamburguesa. Pero bueno, gente, yo sé que ustedes lo que quieren es disfrutar el video, ver más o menos cómo se ve el avión, cómo se ve más que nada desde las alturas. Pero ahí los voy a dejar con las vistas, pues con las tomas. Nomás les quiero así como que terminar de contar un poco más mi experiencia, lo que fue. Y si cambia un poco el de es porque lo estaba grabando afuera el primer audio. O sea, la primera toma de voz. La segunda ya la grabé en mi cuarto porque estaba haciendo mucho frío. Pero bueno, gente, aquí pues apenas se iba moviendo el avión, se iba como que poniendo ya en el lugar de arranque, ¿no? Pues me imagino que es, pero ¿cómo se dice? Lo feo viene aquí, o sea, aquí ya el avión ya se estaba terminando de acomodar y ya iba pues a arrancar, pero en cuanto empieza a tomar velocidad, que empieza a despegar, se siente muy feo. Les repito, yo soy una persona que no les gustan las alturas, entonces sentí como lo feo de una montaña rusa y pues no me gustó mucho que digamos. Will you be my forever? We could save our love, so we'll remember. Will you be my forever? Be my forever. Aquí es donde les digo, aquí ya empezó a arrancar el avión, a tomar velocidad para poder emprender su vuelo, pero como les digo, se sintió muy feo. De hecho, no sé si se alcanza a escuchar en el video original, pero una niña estaba gritando y yo así de que no, cállate el cinco, chico. Pero pues no le puedo decir nada, desgraciadamente. Yo iba con mis audífonos, eso lo vi después ya de ver las tomas. Ay, hasta sentí feo de nuevo, de tan solo verlo se siente muy feo. Y luego es como que empieza a perder velocidad y te da mucho miedo. Yo ya cuando iba en el aire iba en plan de que, ¿y si esta madre se cae? ¿Por dónde salgo? Y me dio una tipo paranoia muy loca que es, o sea, ¿por qué en vez de poner chalecos salvavidas no ponen paracaídas? Pero bueno, esos son dilemas, enigmas de la vida que yo no me voy a poner a resolver. Así que vean esas hermosas vistas, la verdad que día muy bonito ya cuando el avión se empieza como que a tomar su rumbo, ya es algo muy bonito, es algo muy padre, súper recomendable, saludable y todo el rollo. Ahorita creo que al final de esta toma, ya cuando iba llegando a Guadalajara, van a ver la hamburguesa que me atasqué.
aquí rápido es de que si subir se siente feo para alguien que tiene miedo a las alturas, imagínense el bajar y el sentir que vas cayendo. Se siente peor. Así que pequeño tip para que se pongan listos si ustedes algún día llegan en avión, que espero lo hagan ya que es algo muy bonito. Bueno gente, regresé. Este es un audio que agregué ya después que estaba viendo el video de nuevo. Y aquí lo que les quiero agregar, pues miren, ahí ya había aterrizado en Guadalajara. Y es que vean esto, guachen esta hermosura. Esto fue la, ¿cómo se dice? La pinche cosa que me hizo dormirme durante todo el puto vuelo de Guadalajara hasta Fresno. Y la neta, créanme que vale mucho la pena. Así como se ve, así sería deliciosa. Obviamente con su cervecita al lado no podía faltar más. Y como les dije, pues me quedé dormido, no pude grabar donde ya iba a despegar el avión. Pero grabé cuando yo iba llegando ahí a Fresno. Así que, bueno gente, espero lo hayan disfrutado. Cuídense. $200 la hamburguesa.